saem nga inaramid mo. Kasano nga ibawing ko to'y puso, iti sa bali at tao. Kasano ti aramidek, maasya nagrignak nga agsasayipek. Palubusan nakadin amang kita ti sa bali nga ayat pudno pakaragsagang. Palubusan nakadin tapnon jak amarigatan, tatuy ayat inak mayaw awan. Kasano alipatek tinaglabas, kasano nga iwaksik at panunod ko, kasano nga iyaw awan ko, iyaw awan ko, nga saem nga inaramid mo. Nasakit para kanya, musikat makikita, kaduam ni ay ayatem, anang isukatam kanya, panagkibkibin yung adwa, madududug day to'y rignak, at sa saedek a puso, jaklata ni kaskaso, nasaysaya at lakma, di ka naamam mo. Jak kuman masaksaktan, ta aramid mo. Palubusan nakadit nga umadayo, tapnon mapanunot mo, adu abasul mo, jak mariknan ti pamatek mo. Sana awanin ni ayan, nasakit para kanya, musikat makikita, kaduam ni ay
panunutin anang isukat ang kanyak panagkibkibin iyong adwa matutudog na ito'y rikna agsasaedeg a puso jaklat tanigas kaso nasaysaya at lakuman no di ka na am-amo jakuman masaksaktan ta aramid mo palubusan nakadin nga umadayo tapnon mapanunot mo ato abasol mo jak marignan ti pamatek mo nagbalbaliw kan limamiis kan sabay tamaawatan na ket palubusan na awanin ni ayan palubusan nakadin nga umadayo tapnon mapanunot mo ato abasol mo jak marignan ti pamatek mo nagbalbaliw kan limamiis kan sabay tamaawatan na ket sana awanin ni palubusan nakadin nga umadayo tapnon mapanunot mo ato abasol mo jak marignan ti pamatek mo nagbalbaliw kan limamiis kan sabay tamaawatan na ket palubusan na awanin ni ayan inaramid ko para ken ka nagpupuni-punan dagiti balbalikas makatukay sinumanamutya sagkanam nga ta umayak amang harana ti tatawayo agtamdag ka kuma tong may ku ibisikan anek ekenrik naksapay kuma nusyak tuti ayat endi kanto pagsangiten inaldaw tungain kalinglingayen itet ko ti amin ko ken amin to akayat mo ipaay ko maparag sa kalaeng uray simno ti agdepa uray simno ti kumontra ilaban ko tayat ko ken ka uray pakatayak samsam ideg no lagek di magunkod ka o ayat nagdileg ka tuy puso kinayawa ni ating abalasa sapay kumatain nagsumbata
bagas am makaptay sinuman amutya. Sa kanam nga ta umayak amang harana di tataway wag tamdag ka kuma. Tumay upit bisikan anek ekenrik nagsapay kuma. Nusyak tuti ayatem di kanto pagsangiten inal daw tunga inkaling lingayen. Itet ko ti amin ko ken amin tuwag kayat mo ipaay ko maparagsak talae. Uray sinoti agde pa uray sinoti kumontra ilaban ko't ayat ko ken ka. Uray pagkatayak sansan itek nulakit di magundod ka. Ayat nagpilig ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. O ayat nagpilig ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Ayat nagdilig ka, tuy puso inayawa ni ating abalasan, sapay kumatain nagsumbata. Seman tapay mo ken uray pay tinikap day tatinged mo. Inay ayak katinapod no uray tingi tapatong mo dungdung wen ka uray suyang kaagong mo. Day tarupam dipig analapad day ta sakang alupyad day ta imam nawaradiwad ta subsub mo at itug abaliktad ragrag sakko di agresat no ta lang amiti mabuybuyan. Dadakkel man tangipen mo, nalawaman tangiwat mo, ken uray pay nabangsit day tasang-aw mo. Kinamanaw man tateltel mo, kinurad man tapatong mo, sikat mang liwliwa, ragsak na katoy biyag ko. Day tarupam ipig analapad day tasakam sakang alupyad day ta imam nawaradiwad ta subsub mo at itug abaliktad ragrag sakko di agresat no ta lang amiti mabuybuya. Day tarupam ipig analapad day tasakam sakang alupyad day ta imam nawaradiwad ta subsub mo at itug abaliktad ragrag sakko di agresat no ta lang amiti mabuybuya.
ragsak ko ti di agresat, nutan lang ami ti mabuybuyak. Di pusok ket na ikalang nagibtur kiledaan kasladyak marasatan anubo ka naruay ngayon ka insambay nuy din ilubong ko ket nagsagabak ken limdo kasi ti Diyos sapo ket naililiwag ko ti panangirumen mo iinbat lay ko apanag ket kasla kadagsen iti krus ngemitin na kan nagaidaros ti magderak asianus tapache kadumting to lalaki ang mangilala kaya't ngayon ka inwawa itata ng alangon usok ka na ilumlong kalasag ko iyag nga nayon day diliday anapasara ragsak ti simukat ngawan iti umata di puso ket na ikalang nagibtur kiledaan kasladyak malasatan anubo ka naruay ngayon ka insambay nuy din ilubong ko ket nagsagabak ken limdo kasi ti Diyos sapo ket naililiwag ko ti panangirurumen mo iinbat lay ko apanag ket kasla kadagsen iti krus ngetin na kan nakaidaros ti magderak asianus tapache kadumting to lalaki ang mangilala kaya't ngayon ka inwawa itadda
napasara ragsak ti simukat nga awan iti pumatay iinbatlay ko apanag mo ket wasla kadagsen iti krus ngemitiin nak panagkairaros imakerak asianus dapat check kadunting to lalaki ang mangilala ayat ngayon kainwawa itaddan ang alangon usok ka na ilumulong alasag ko tiyag na nayon day diliday ara pasara ragsak ti simukat nga awan iti pumatay day diliday ara pasara ragsak ti simukat nga awan iti pumatay. Asul ko ka di nulipatan ka nga unggan to'y puso asul ko ka di no iwaksikan dito'y panu Tiyakong madaeran may purisa sa let ang barukong ko amang limes manggudas to'y biyag ko awalinday di bati nairut kawan
kastoy tintad mo kalagama iyawat kutoy iya ngem paiti inkain supapa kita ibatib tuy pusok nagmaymay sa naaglag-ang hinpaay mo apan lusa awan sir-sirbing na di ayat nilakit parik na nga inak tinagibig di dalagken namnama pagsulbot na bunga tagidi nga arapaan nga inta pinili di karike sa pata nasyakot ay pumusay lagip mong tulaeng mangbiyak tinaglamas na'y kupili na kalmanta naputar kanta arbis amang pasanta tinakeltan na ayan tinakeltan na ayan tinakeltan na ayan. Oras na siya ay umatiyo kitliklikan hayat abunot mo rimbeng na laeng nga inang piruken tay mapupudak kanyang naikindeng nupay na sahem ngang daytoy turubeng amok hadakes hintaharanamiden jak may turit ay nga inang muyaen panagwana kabukan iyang laeng hanjak na ito no sa etla kami ito kapulaken ayan ang binulot ko akadungeg nagbalinang ang narapong nagpaatibig di saan ko buko-buko palubusan ka dasutay sulyanam usukin rignam sudaan karbinam hawan titingel ko ang mangikot ka nunating at kayan na inakiparik na hanjak maito no sa etla kami ito kapulaken ayan
Lumlungkot ay ito'y sub-sub ko, naapkad unay nat nabanglo, at kanina na patot nga na nalawa kanal, naglawlaw tileta, nalawa kanal, pagkikigusa, pagbaw-bawa, puro na nubigbigan, nuwi tirapi ikit nagmamayatang, nalawa kanal, ipagdiretsuan. Amog kadi di pakasarakan, nalawa kanal at pagdinding amagan, daytoy ti sekreto kukuwak lang apapokon, at napay jay lawag kaset na tilaon, nalawa kanal at pagkikigusak, pagbaw-bawan ng runa nubigbigan, nuwi tirapi ikit nagmamayatang, nalawa kanal, ipagdiretsuan, nalawa kanal, pagkikigusak, pagbaw-bawan ng runa nubigbigan, nuwi tirapi ikit nagmamayatang, nalawa kanal, ipagdiretsuan, nalawa kanal, ipagdiretsuan, nalawa kanal, ipagdiretsuan. Kaadwa, iti ada asawa na, ti lalaki manangimon kandi bakit na, nang nangruna do at tamang baliw na, ka-text ni wento kasar sarita na, mapantun agbartek sa kantuwang wala, nasumangpit ni bakit na sungatin na, isumiten pagrubyanen ti apat na, kaasin ni babae nung isukit kabilin na, papay si kalagay ket saan metagas jaya, bumaminasan kan siya payen day maupay, di nagsamit din na'y ayaten, tapulos metadyak makitang ngagimon kakaniyak no siya tay kurso na ganda. Kaadwa, iti ada asawa na, ti lalaki manangimon kandi bakit na, nang nangruna no at tamang baliw na, ka-text ni wenno kasar sarita na, mapantun agbartek sa kantuwag wala, nasumangpit ni bakit na sungatin na, isumiten pagrubyanen ti apat na, kaasin ni babae yung isukit kabilin na, papay si kalagay ket saan metagas jaya, numaminasan kan siya payen tay maupay, di nagsamit din na'y ayaten, tapulos metadyak
no siya kay kurso nadadan. At pagsasaunga di ipuntan dani ayat ngem no masubraan ayan ayat ken maragrap itay ngarod niklikan dalabes sa panagkatap tapno na yan ayat ken tumayat ngem mapay si kalagay ket saan metakas chay lumaminusan kan siya payen tay maupay di nagsamet din ayayaten tapulos met na siya pagkita ngagimon kakaniyak no siya tay kurso nadadan di nagsamet din ayayaten tapulos met na siya pagkita ngagimon kakaniyak no siya tay kurso nadadan. Pa'y di damdamo nga ika maserpat kas naman tatay dalaya parang ang sim kaniya kas nagminaw biyag ko mantay kay yarigak no di kan mapurus patay pagtumpala at anwen tag ginagwapo ngayon ingutem unay ibet umunay asan ikwam agayat ka itan takasat sa diwampay yatangay at tuyak nga agtari gagay pa'y di damdamo nga ingka maserpat kas kaman latay dalaya parang ang sim kaniyak kas nagminaw biyag ko mantay kay arigat no di kan mapurus patay pagtumpala an-anwen tag kinagwapo